Tšau, tere tulemast tagasi Hendrik Punso podcasti kuulama. Mõnus lahe külas käis sõber Gerd Kivistik, kellega rääkisime igast värki, nagu näiteks Martinikil jalgrattaga sõitmisest, YouTube'i tegemisest ja üle kõige muidugi sellest, kuidas läksid tema seiklused esimesel Gravel MM-il, mis toimus Itaalias. Üks teadaanne ka teile kõigile juba järgmisel nädalal 26. Oktoobril lindistan ma live podcasti Kopli 4 baaris, mis asub Kopli poolsaarel. Külla tulevad Martin Laas ja Mihkel Räim ja rämedalt saab huumorit, nii et kui sul vähegi aega, siis tule külla järgmine kolmapäev kell 7 õhtul. Näeme! Ürituse link on all podcasti kirjelduses. No nii, jõu, tšau Gert! No tšau! Käisid täna võistlemas või? Käisin, sõitsin tsüklokrossi täna, jah. Pirital oli, jah? Pirital. Kuidas läks siis? No läks nii, nagu võis arvata esimene tsüklokrossi võistlus sellel aastal. Sõike päris kordika tunne või sõike koba tunne oli, et sõidus mingid flowd ei olnud, aga sõitsin ikkagi kolmanda koha välja. Et pigem positiivne. Kes sa võitis? Võitis Frank Aaron Ragilo. Ja teine? Maris Bogdanovic. Okei, et Lätist tuldi Lätist lausa kohale. Lätist tuldud, jah. Nad siin käivad ikka Eestisse ka võistlemas, et Lätis vist endal väga midagi ei toimu. Võibolla meistrikad ainult, sest nad käivad siin nagu harjutamas. Okei. Aga Eestis süklokrossi asi alles algas, nagu sarine öelda see hooaeg? Tegelikult on olnud juba Viljandi etapp, Elva etapp. Eile oli veel Rapla ka, eks siis tegelikult see oli vist äkki neljas juba või? Ja millal? Oota, Eestikad on nagu viimane või see on kokkuvõttes või kuidas üldse on? Eestikad on järgmine nädala vahetus, laupäeval, et 22. oktoober jõulumel. Ja siis see on sinu viimane sõit ka või? Jah, siis ma tõmban otsad kokku selle hooajaga. Tõi, kuidas siis sa hooajaga üldse rahule jääd? Päris vingelt on läinud see sõit see aasta, et pool hooaega tegelikult ju seal Martinikil, et ma ei tea palju sa jälgisid üldse, et mis ma seal tegin või palju sa nägid, et aina vahepeal ikka ja selles mõttes oot, aga sul on üldse teine või juba kolmas hooaeg Martinikil, mis sellega no nüüd lõpuks mõtleks, et nagu päris kolmas hooaeg, et kogu aeg kaks esimest hooaega jäid selliseks, et noh, ma tulin ära sealt selle korona pärast, et et kui me esimene aasta olime Steven Galfiga seal, siis tegelikult, ma ei teagi mitu kuud me olime, kolm kuudest olime, siis tulime koju ära. Jah, võtta mõne see Mikker hoia niimoodi, et see on sul enam vähe mees kogu aeg. Okei, aga no jah, seal on nii kuni isegi see aasta, sul oli põhimõtteliselt, noh, alati on seal poolik hooaeg vaatas, et sa ei ole tervet aega kohal seal, eks ole? Noh, selles mõttes nagu, aga mitu Tour of Martinique sa teinud oled? Ühe ainult. Aa, see oligi see aasta oli esimene. Et oligi seal 2019 oli siis viimati ja nüüd oli alles järgmine. No jah, see on suht mõnus koht, kus nagu eriti just hooaja esimene pool, nagu et seal saad rahulikult jaanuaris minna ja soojalt juba trenni teha, võibolla liiga soojalt isegi. Et jah, siis sealt saab nagu jao sisse võibolla ja siis Eestis tulla, aga siis ongi, et tegelikult see hooaeg läheb ka selle võrra nii palju pikemalt, sest seal peab juba, ongi jaanuaris hakkava sõidut pitada. Ja esimene sõit on tegelikult jaanuar lõpus, noh, minu jaoks nagu ta ei läinudki nii pikaks, sest et me läksime suhteliselt hilja sinna, märtsi algul äkki isegi, et see mingis mõttes see korona irm oli selline, et äkki ei saa jälle, äkki ei toimu midagi, et veits nagu jälgisime kaugemalt algul, et kas seal üldse läheb käima kalender ja kuidas see olukord seal on, et muidu oleks jälle läinud kohale ja siis oleks kõik jälle, noh, okei, pakki kasjad kokku ja koju enam. Et selles irmus nagu läksime nagu hiljem, aga samas, noh, lõpude lõpuks ei olnud ka midagi hullu, et sain need põhisõidud ikkagi kaasa tehtud seal. Ja sul oli pruut ka kaasas seal nüüd või? Pruut oli kaasas see aasta, ta käis äkki 5 nädalat oli seal. Ehk siis esimene kord, kui me läksime märtsis, siis me olime niimoodi, et ma olin 3 nädalat üksi, siis ta tuli sinna mingiks 5 nädalaks. Lendas varem ära ja siis ma siis lendasin mingi paari nädala pärast uuesti Eestis järgi, et et see esimene olemine ei olnudki väga pikk, seal mingi, me olime vist äkki 10 nädalat. Tui. Aga 2021 siis ta oli nagu kauem.
ta võttis töölt täitsa nagu ära ennast ja oligi minuga seal mingi 3 kuud äkki jutti, et see nii pikalt vä jõhker. Aga see sa olid siis selles mõttes, kui pikalt sa seal kokku olid see aastalt sa? Kas käisid 2 korda või 3 korda? 2 korda. Kaks korda ja 3 korda läks ikka palju. Märtsist mai keskele. Ja siis veel läksime tagasi Martiniki tuuriks, siis me olime äkki 3 nädalat. Okei, siis see on siuke väike suts ka. Jah, et kuidagi. Ja seal elu ikka vohab või rattaspordis raha on või kuidas see tundub? Tundub, et mina ei tea, minu arust nagu on hästi seal sellega. Eriti just see, kuidas rahvas nagu pigem hingab seda rattasporti seal, et see on nagu kõige ägedam minu arust seal, et võibolla Guadalupel isegi natuke rohkem seal kõrval saare peal, et aga Martinikil on ka see Martiniki tuur, et see on nagu ikkagi võimas selles mõttes. Ja see on üks nendest kohalikest grand tuuridest nii öelda. Mitmes sa olid üldse seal seesta? Teine kokkuvõttes, okei, see on ikka päris kõva sõnana. Me, jah, kui ma sõitsin seda, siis venelane võitis, aga ei, hea võitis, aga Epo abiga tookord. Ei tea, kuidas seal praegu on, kas mehed panevad aineid või? Hea küsimus, ei oskagi öelda, eks nad ikka seal spekuleerivad ja kui mina seal üle liia nii-öelda palju sõitaksin võitmise, hakkasid ka seal nii-öelda tõgama, et kontroll, et yeah. Et kui mul ikkagi hooaja peale tekis seal mingi 12 võitu, siis ja vahepeal tegin isegi mingid süksid rohkem King Kong päevi, kus ma üksi sõitsin lihtsalt minema, siis nad hakkasid seal nagu jaurama, aga pigem on lihtsalt see, et siit Euroopa poolt see teadmine, kuidas võibolla sõita ja ennast jagada nagu on võibolla parem, et nad seal on rohkem, sa oled sõitnud seal, et lahmivad ja möllavad ja siuke paugutamine kogu käib, et võibolla seal nagu siuke mõttega sõitmine nagu töötab kohati rohkem. Ja kindlasti see on nagu väga suur eelis, siis kui oledki ja tugev ka veel, siis on seal väga hea. Aga noh, vaata see stiil või see üldse see nagu pinnas nii öelda või see profiil selle saare peal on selline, et see on nii intensiivne sõitja, võibolla sulle nagu sõitjana ka see istub suht hästi või? Et see pole nagu full climberitel, eks ole, aga see on siuke väga raske üles alla ja no, ongi see noh, üldse kogu väär kuumust pead ka ikka tegelikult peab keha väga hästi taluma, et seal üldse nagu hakkama saada. Jah, seal on kogu aeg ikkagi Martinikil, noh, seal nagu silad, et ju tegelikult ütleme niimoodi, et praktiliselt puudub, et kui sa tahad. Ainult lennujaam ja siis seal meie kodukõrval, seal Robertis, me sõitsime seal 2 rinte vahel enam puhkepäevadel edasi tagasi 4 kilomeetris jupi peale. Ja. Aga muidu jah, seal ikkagi pigem soosib sellist jõulist kergemat sõitjat, kes nagu jõuab tõusu sõita ja siis samal ajal ka veel lõpus seal sprintida, et see mul nagu tuli hästi välja ja kuumaga mul ka on pigem nagu suhe hea, et pigem on see, et kui on liiga külm, siis kuidagi nii, et ma ei tööta nii nagu ma võiks nagu. Ja aga kas sul võtab see nagu aklimatiseerumine aega ka, kui sa sinna lähed talvel või nagu siis on lihtsalt paskvorm või sa ei oskagi nagu arvata, kuidas see on. Sest vahepeal vaata tõmbab jumala kinni, kui sa lähed nagu otse kuskil külmast kuskile sooja, siis keha ei saa mitte siit aga aru, et mis toimub praegu. No mõtleks niimoodi, et iga hooaeg läks see nagu kuidagi nagu adapteerumine läks nagu kiiremalt, et elasin nagu lihtsamini sisse, aga samal ajal nagu peale selle aastased estikaid, mis olid seal Kuldigas, ja, siis Kuldigas oli üks 34 graadi äkki võistluspäeval nagu Norra ilma teate järgi. Oli ka nagu soe, aga see ei ole üldse see soe, mis seal on nagu. Et graadi järgi, seal on 30 graadi, aga seal on see õhuniiskus, mis on nagu ikkagi väga, väga roppe. Nagu, noh, et me läksime nädal peale estikaid, läksime siis sinna. Kohe oli mingi eraldi stardiga sõit. Ma sõitsin 10 minutit seda eraldi starti ja mul lihtsalt lendas mootor õhku, sest noh, nii palav oli nagu. See on rits seal, jah. Ja seal ongi eriti, jah, kui sa oled kuskil selle tumeda asfaldi peal kuskil tõusul, kus tuul ka ei puhu, seal on nagu need, see tunne on nagu ikka reaalselt nagu sauna laval oleks nagu täpselt. Selles mõttes on päris rits, aga noh, siis sa oled nagu selles mõttes oma koha leidnud, et kus sa nagu ikkagi
näitasid koha kätte meestele, kuidas asi käib. Ei tea, jah. Selles mõttes, jah, ma olin, ma arvan, selle perioodi peale, mis ma seal olin ikkagi see aasta, üks vist ilmselt kõige edukam rattur seal ütleme niimoodi, et isegi Guadalupile, et kedagi sellist nagu, kes nii võidukas oli, et ei olnudki see aasta. Ei, no jah, väga, väga cool. Ja Eestikatel ka, mitmes olidki grupis? Neljas, napilt medalist, aga seal mul oli ka tehniline, et mul seal viimasele ringile minnes mul oli siuke, ma ei saanud aru, kas ref on katki või mis seal juhtus, igastas vaikselt ta tühjaks jooksis. Mm-hmm. Ja siis viimane ring seal oligi, tundsin juba kurvides, et noh, et on siuke libiseb ja ei ole enam nagu noh, õhku sees. Ja siis ma pidingi ennast nagu nii-öelda sellest pundist nagu maha jätma, sest lihtsalt ma kartsin pigem seda, et ma lähen kurvi samal kiirusel, mis grupp ja siis ma keeran refi maha ja siis kukun ennast lõhki, ratast lõhki ja siis pole mitte midagi, et siis ma võtsin juba selle pähe, et ma lihtsalt sõidangi siis selle neljanda koha peale, et ja munaka peal oli ka, seal oli ju 2 kilti enne lõppu või kilometri enne lõppu oli veel munakivi lõik, et sinna mõtlesin, et äkki saan siit veel üle selle refiga. Mhm. Siis tegin 10 meetrit ära, sain aru, et no okei, siis ma lähen siit veel puruks pöiaga ka veel minema, et seda ka ei ole vaja. Anti mulle sealt varu ratas, see oli mingi Steven Galfi vana Bianchi ja siis poisid seal nagu rabistasid need, kes mind aitasid ja lüksid oo sisse, siis ma tõmasin kohe esimese venda pöördega, tõmasin ketti raami vahele, siis mõtlesin, no okei, väga hästi. Siis nad otsustasid, et noh, vahetame siis jooksu ära, siis vahetati jooks veel ära ja siis ma kuidagi sealt lõpuni nagu tulin. Et... Aga sa tulid täitsa üksinda või ma ei mäleta seda? Üksinda, jah, sealt juba oli, üleend oli nagu pudenend maha. Et... Tavai, no jah. Ei vinge, selles mõttes, et ikkagi ju väga hea oeg olenemata sellest väiksest apardusest seal Eestikatel. Ise jääd rahul või? Oega või üleüldse? Oega, jah. Hooajaga, jah, see, mingid sellised asjad ikka jäävad õhku, see sama Martin Iki tuur tegelikult viimane etapp mul oli ka võimalik nagu asi pea peale keerata, sest et seal oli ka sellise minutiline vaheli ühe sellise pisikse lumblasega ja ring oli sellise ka sellist kiiret jalga soosiv nagu, et ma seal 2 ringi enne lõppu, seal oli, see oli 15 kilometri ring, et panin sealt nagu jälle plehku. Mm-hmm. Suutsin, ründasin alla mäge sõike eestlaslikult ja võtsin oma oo sisse ja tegelikult kasvatsin suht tublisti juba väga lühikese maaga nagu vahet ja see kolumblane oli nagu enda tiimist üks jäänud ja oli tegelikult jumala edas seal, aga tema õnneks siis ma nagu suht peatselt panin nagu rehvi ja siis sellega läks minu see variant ära, et ma selle tuuri oleks võinud ka võita, et aga noh, ju siis ei olnud see aasta mulle mõeldud, et enne seda tuuri kohale jõudes ma tegelikult üldse tundsin ennast niimoodi, et noh, äkki lähme pigem etappide peale ja vaatame, kuidas üldse on, et see kokkuvõtte peale sõitmine, see nagu kujunes kuidagi niimoodi, et noh, kõik läks nagu nii-öelda plaanipäraselt ja see oli pigem nagu väga positiivne, et üldse nagu sinna top 3 kanti sõitsin. Ja ei, muidugi see on ikka reitsin 9-päevane tuur, eks ole 11 etappi või? Jah, 9 päeva, 11 etappi, mingi 1000 kilti või 1100 kilti. Ja seal on need ju poolikud etappid ka, et no, sõidad sõidad hommikul gruppisõidu ja siis õhtul veel paned veel temposõitu. Ja see on ikka, seal saab seal üks päris tunde kätte, nagu, mis mitmepäeva sõit nagu päriselt tähendab, vaata, et seal lõpuks oled ikka veits robot nagu. Ja ega seal ju ütleme niimoodi, et see profiil nagu tasuta päevi ei anna ka, et seal... et ei tundunud nagu ühtegi päeva sellist, et oleks nagu olnud jube lihtne, et kes, ma ei teagi, kes mingid power datasid asju vaatavad, siis minul oli 9 päeva jutti, olid seal 3,5 tundi sõidud kõik power näited, olid seal nagu NP oli 300 ja üle kogu aeg, et see tähendab siis seda, et ikkagi kogu aeg nagu anti, et eks seda tingis muidugi see ka, et ma siin kokkuvõtte peale sõitsin, et muidu oleks saanud võibolla seal ennast lihtsalt kuskil maha jätta ja siis proovida nagu treenitempos jätkata, et aga minu jaoks oli see ikka 9 päeva nagu täis kaasigen. Okei, jah.
aga üks viimase aja suurtematest üritustest, mis sul oli, oli siin Gravel MM, tegelikult mille kohta ma tahtsin sul tuurida, et sa siia tulid. Mõtlesin, sa nii järsku läksid sinna, et ma isegi ei teadnud, et suki üritus tuleb, ma ise ei ole ka nii kursis asjadega ja siis paar nädalat tagasi, üheksas paar nädalat tagasi vahet pole, mis suupäeva siis oli, aga... Ja, eelmine pühapäev. Ja, ühesõnaga, mis see protsess endast üldse välja nägi, kuidas see oli esimene Gravel MM, mis üldse kunagi toimunud on, eks? No nii öelda küll, jah. Eks seal usakad kõvasti protestivad, et tegelikult see oli nagu siis nii öelda esimene UTSi poolt korraldatud Gravel MM, et tegelikult noh, öeldakse, et need päris see gravel spirit, et see on nagu rohkem seal USA pool ja et 15 aastat on juba korraldatud gravel MM, et see UTSi nüüd võttis korraldamise endaga, et ja jagab mingit maailmameistri särki, et see ei tähenda nagu midagi. Ei selles mõttes fair point ka nende poolt, et nad suures pildis on ka ikkagi OG'd nagu, et ja muidugi, kes alustasid seda seal ja need seal. Ma olen vaatanud, YouTube'is on palju head kraami ka selle kohta, et kuidas... Nende sõitude kohta on päris lahedad seal, nagu see on ikka väits teine asi, nagu mis Euroopas ma kujutan ette, aga kuidas see ikkagi välja nägi, kuidas see ennast sinne regadel saab või kuidas see käis? Eliidi sõidule meie puhul käis niimoodi, et üks, et tuli EOT-lilt mingi nagu kiri, et siis kohalik jalgratturite liit saab nagu siis taodelda wildcard'e. Ja siis ma ei teagi, see Gleb Karpenko mõttes ka, et võiksin minna, võitsin kohe suht ruttu üksteise kõhendust, et kuule täitsa nagu teema on ja siis ütlesimegi, et noh, põhimõtteliselt oleme nagu huvitatud ja meile need wildcardid nagu taadeldi, siis me veel küsisime EOT-lilt nagu, kas me nagu nad seda minekut kuidagi toetavad ka on siis tuli selle poolt ka nagu ühel hetke roheline tuli on ja siis sulest oligi. Me saime wildcardid kätte, tuli ise ennast ära registreerida ja kohale minna. Tavai. Itaalias oli siis, eks ole? Mis koht see oli Itaalias? Vicenza. Ehk siis sealt ütleme niimoodi, et Veneetsia. No pigem üleval pool siis Põhja-Itaalias, et Veneetsias sealt nagu siuke 50 kilometrit. Kui pikk oli võistlusdistants? Võistlusdistants oli 193 või 4 kilometrit. Okei, siis ikka väga korralik ka selles mõttes, aga ei jah, väga huvitav selles mõttes valik, et see ikkagi noh, selles mõttes piisavalt korralik. Kuidas sa ise seda indaksid või kas see oli siuke nagu sa eeldasid, et see on, kui sa sinna läksid kohale rada ja kõik see või kuidas sa nagu kokkuvõtad seda? No ega me algul nagu midagi muud ei osanudki oodata, et me teadsime palju sel nagu distantsi on, et enam-vähem profiililt peaks olema nagu siledapoolne. Siis see nagu oli juba, et noh, okei, et seal nagu rohkem loterii ja sealt nagu targalt sõites nagu saab midagi välja kruvida. Ja siis, kui me tegelikult kohale jõudsime, siis käisimegi sõitsime kolmel erineval päeval, sõitsime selle trassi nagu läbi. Ja siis tegime ka omad järjeldused, et okei, et kui siit nagu enam-vähem sinna lõpus oli sellest kaks linnaringi ka nii-öelda mingi 27 kilometrit, et kui selle nii nagu pundis ära oled, et siis on nagu kõik on nagu võimalik. Ja noh, selles mõttes siis juba oskasid midagi oodata, aga no teine asja oli muidugi see, kui tuli see startlist, et kes seal nagu peal on. Ja see on päris rits, noh. Et kui me vaatasime ikkagi neid nimesid seal, siis no veits ikka tõmbas ärevaks küll, et noh, ei ole eelmine aasta EM-il Itaalias, siis maantegrupisõidus, siis nagu sõitsid selliste meestega koos, aga muidu minusugune ei satugi nendega kokku. Et see on juba omamoodi nagu ärevus tekitav, et mis nad seal alguses kohe trass läks niimoodi, et siuke 10% kruusa tõusu peale. Ja siis oli veel mingi siuke singlitele laskumised otsed ja toimus ka algul kutsumine UTSi punktide järgi. Eks siis see tähendas, et esimesed kolm rivi oli tegelikult nagu maante nagu tipud. See oli jah, ma lugesin just mingit blogipostitus ka selle kohta, et ei oldud rahul sellega, et mingid gravel'i vennad osad ei saanud isegi koondisesse enam vähem sellepärast, et pandi Itaalia koondises üks tüüp, kes on üli ja pidi sõitma mingi oma vanusega siis sõitulse, sest et
mingid teised vennad pandi sisse, kusjuures see Rebelliin oli, ma vaatasin, sõidus mingi 50-aastane vend oli sinna surutud ja värki särki, aga jah, ühesõnaga, et kuidas see nagu loogika on, et maante punktide alusel siis pandi või? Või pandi selle vahet üldse või? Kui me käisime sellel esmasel koosolekul, siis öeldi, et nagu utsipunktid maante, tsüklokross ja mountain bike ka nagu, okay, siis okay. Kolme kategoori omad. Aga ega ma täpselt sinna maani jõudnud, et meid oleks kutsutud, et mul olid ka seal mingid eelmise aasta tsüklokat Eesti tsüklopunktid ja siis selle aasta maante grupisõidupunktid Eestikatelt, et kus maalt meid siis kutsutud oleks, aga neil läks kohtunikel endal seal lappama, seal kõigil oli nagu nii palju tuhk sees, et nähti ära juba, et neli rivi mehi on juba koos hakkad tagant lihtsalt surumana. Yeah, ja põhimõtteliselt, ja siis kohtunud, kui üks et tõsid ikka käed püsti, et no las nad siis lähevad kõik, on ju. Yeah, okay. Aga esimesed neli rida oli ikkagi nagu selles mõttes, no, et sul on seal Matthewd ja need kõik olid rivis esimeses reas, on ju, tõusu peale ja kohe pandi punni, on ju. Nojah, pigem seal peabki olema siis see, et korraldaja peaks nagu ja uutsiiga peaks olema võibolla siukene nagu kokkulepe, et see algus ongi mõnevõrra neutraalsem äkki või? No esimesed paarkend kilti vaata, seda on, mis ma mõtlen, et sul ongi kas... No kas võiks olla siledat lihtsalt või siis teine asi, mis meie mineku ajal me teadsime, et ei ole nagu mingit nagu erisust, et sa lihtsalt, et kes esimesena joonel on, see on esimesena joonel. Noh, samal ajal see tekitab ka nagu sellise vastiku, et noh, mingid vennad lähevad pool tundi seisavad enne seal juti peal. Jee, muidugi. Ei, see ei ole ka nagu see lahendus. Aga nüüd tagasi vaadates, kui oluline see joone peal olemine oli seal algusest? Eks tast ikka nagu selles mõttes mingit abi ikkagi oli, et pundid läksid ikkagi väga, väga juppeks seal alguses, et mida eespool sa olid, seda eespool sul oli võimalik olla ka, et aga noh, samal ajal see tõusu peal, et kui sa oled nagu väga tugev, siis sa said selle esimese cirka 3,5 minuti see tõusu peal lihtsalt said teistele postiga sõita, ette sõita, nii. Aga mitte siis nagu täitsa ette ja see tähendas seda, et kui sa panid selle esimese otsa, panid muidugi täitsa happes ära, nii, siis mis seal ikka, et pärast hakkab ikka väga raske. Aga sul oligi siis niimoodi, et sa said ikkagi alguses või ei räägi sellest sõidu käigus ka natuke, kuidas see oli siis? Minu puhul läks nagu nii, et ma läksin ka ikkagi veits nagu nahaalsemalt sinna ettepool ära, et ma olin selle juti peal, kus siis kutsuti ja kus tüübid nagu läbi tulid. Ehk siis kui see esimene nagu laine selga tuli ja öeldi, et lihtsalt suruga lihtsalt nagu juti peal ennast, siis ma olin ikkagi suhteliselt ees. Ja ma arvan, ma olin sõike viiendas reas. Saime, see tuli see stardipauk ära. Kohe esimene see sõike teeületus oli sealt mingid liiklussaared ja sõiks, et kohe läks pudeli kaelaks. Ja sinna tõusu peale. Et mina sealt sain üle nagu nii-öelda enam vähem muidugi. Ise tagant järgi nagu mõtlen, et no, ega ma mingi nagu üli hästi ei liikunud, noh, selles mõttes. Pigem ma tundsin, et ma läksin nagu sõidu käigus nagu paremaks ikkagi. Et ikkagi viimane start minu jaoks oli... Läks selle kinni, vist vahet ei ole. Et viimane start oli Tartu ratta maraton ja siis peale seda ma tegelikult jäin veits nagu tõbiseks. Päris trenni ei saanud ka nii teha, nagu tegelikult tahtsin. Ja. Et see valmidus ei olnud nagu kõige parem selliseks intensiivseks alguseks nagu seal sõidul oli. Ja mina jäin nagu sõike, ma arvan, tegelikult mingisse kolmandesse punti üldse, kes sealt peale neid esimesi singleid asju. Korra nagu tekis tunne, et äkki ongi nüüd on sõid tehtud, et selle pundiga me nüüd jäämegi siin, aga sealt esimesest pundist sõideti lihtsalt, sõitsid seal need kaks venda minema ja taga jäi nagu sõike tõmmati pidurit ja jäädi nagu tiksuma. Aga kuidas see jaotus üldse oli, kui palju oli reaalselt kruus, kas see oli kruus kogu aeg, kas see oli metsavahed ja kui palju oli asfaltit? No algul oli selliseid, noh, sükset traktori jäljas, sükset põlluteid ka. Sükket mururiba on ka keskel. Jah, mururiba keskel ja sükke lihtsalt nagu double track. Et kas seal äkki oligi välja toodud, et asfaltit oli mingi 31%. Okei. Okay.
no siuke kolmandik noh. Mingi 60 kilt oli siis asfalt. 30% ütleme 100 kilometri. No umbes nii, jah. 50-60, okei. Okay. Ja ülejäänud siis sellest oli, mis, kuidas sa nagu tunde järgi ootaksid seda? Kui palju oli siukest nagu päris kruusateed, mida me Eestis teame kruusateena? No sellised oli ikka vähene. Et siukest laia kruusateed nagu üldiselt nagu väga ei eksisteerinudki. Pigem olidki siuksed nagu veel pisemad, ehk siis seal nagu maksimaalselt mingi kaks ratturit said kõrvuti sõita. Okei. Okay. Ja sellist nagu Eesti mõistes kruusateed, mis minu peas on sellist nagu, mis meil valgete teede rattarallil või kuskil süksel üritusel on, et selliseid tegelikult ei olnudki. Pigem olid nagu bikepathid või nagu rattarajad, siuke Itaalia pärane, siuke valge peen kruus ja noh. Ülend oligi juba asfalt. Aga mis kõige tehnilisem koht oli või kui hulluks see selles mõttes läheb? Kohe alguses oli siuke, peale seda tõus oli siuke laskumine, mis oli ikkagi päris siuke kiire kruusane ja siuksed üksikud teravad kivid olid, kus oli juba võimalik tegelikult rehvi puruks lüüa. Ja alguses oli päris palju vendeli juba panid endal seal kette peale, kellel kuskilt midagi nagu... Yeah. Midagi tehnilist läks ja üks koht oli seal siis enne teist tõusu, ma arvan, siuke kilomeeter 15 oli ka jälle, et hästi teravad siuksed kivid, et see sõit oligi nagu kuidagi siuke nagu veidi veider, et ei olnud nagu otseselt nagu hullut nagu kruusad, et vahepeal oli siuke tunne, et oli nagu pigem nagu tsüklokrossi võistlus plus maante võistlus. Mm. Et siis need tehnilised kohad olid nagu natuke nagu tiba liiga tehnilised kruusasõidu jaoks. Mm. Ja siis need kruusalõigud olid nagu üpris kiired, et ta ei olnud nagu, ma ei teagi, mida oodata. Et noh, ilmselt siuke USA skeenele, mis seal toimub, või need seal on nagu teistmoodi need ikka, et see trass. Ja aga ma mõtlen ka seda nagu, et kui seal oli seal siuksed nagu päris singli moodi asju ka või kui sõtled kaks tükki läheb nagu kõrvuti mahuvad ära, et see on päris rets ikkagi, kui sa paned 200 venda peale siuksele sõidule nagu ju, et see asi venib nii pikaks ja. Nagu, et see ees olemine on nagu... isegi veel olulisem kui maantesõitudel. Jah, et see probleem oligi tegelikult, et nad selle esimese otsa tegid nagu nii pudeli kaela peale. Mm-hmm. See oli nagu... Ja samal ajal sõidu keskel oli siuke põhimõtteliselt edasi tagasi mööda ühe jõe äärt nagu lihtsalt sellist rattarada, kus tegelikult oli ruumi ja kõike, et kuidagi veider valik nende poolt nagu kohe saata pudeli kaela ja tõusu peale nagu tegelikult. Yeah. Aga ei, see on ka huvitav, et ongi, noh, ei, no, maante vennad ju võitsid ka seal täielikult, eks ole, et see näitab ka ära, et no, ma kujutan ette seal asfalde osade peal, sul ongi full maante, sõit, sa panedki 50-60, kui seal vahepeal on, jah? Jah, siis kui hakati seal kiirendama, siis ikkagi pigem nagu nii oli, jah? Üks asi, mis ma lugesin, oli ka selle austraalase Nathan Haasi see blogi kirjutus kokkuvõtte sellest esimesest MM-ist ja siis... üks asi, mis oli kõige suurem probleem nii-öelda, mida ta välja tõi, oli see, et Itaalia koondisel oli 10 ja venda joonel vist või? Võis olla, sest et minu arust oli isegi niimoodi kirjutatud juhendis, et riik võis anda välja 20 wildcardi. Ehk siis põhimõtteliselt Eestist oleks võinud kõik, nagu kes eliitratturid oleks võinud kõik sinna peale saata. Ja tegelikult noh, see oleks olnud päris selline huvitav, et vaata esimest korda tehakse sellist asja, kõik on nagu nii kuidagi seal otseselt nagu mingit ilget mingit team spiritit ei olnudki, et nagu kes kelle jaoks seal tööd teeb, et siuke hästi individuaalne oli. Ja teisse aasta oleks saanud kohe nagu tegelikult sealt mingit noppet teha, kui sul on nagu hästi nagu organiseeritud mingi tiim ja kellegi jaoks nagu sõidetakse. Yeah. Et ma arvan, sellest oleks saanud esimene aasta kohe päris head nagu päris head tulemust teha. Ja oleks pidanud nagu kohe kõik kaardid selle peale panema äkki, et vai gravel koondis valmis ja full treening selle jaoks, aga jah, mis ta siis veel kirjutas seal oli see, et noh, kuna oli 10 venda ja need teed olid nii kitsad või kuidas nad olid, siis noh, itaallased tegid seda, et nad blokkisid, ma kuulsin, et Daniel Oss oli kohe breakaways, eks ole, ja siis, et nad mitmekesi tõmbasid sinna ette ja siuke noh, nagu huijamine ka, et mis ei ole päris, noh, vaata see ongi see, eks need graveli OG'd ka nagu, ühesõnaga need, kes on nagu, alguses peale gravelit olnud ja kes on proovinud seda gravelit hoida nii-öelda natukene, kuidas me ütleme, teissuguse alana nagu, et nad ei tahagi seda nii professionaalseks ajada vaata, aga noh, paratamatult, kui sa sõidad nagu maailmameistri tiitli peale, siis sellest saab nagu võistlus ja võidusõit ja hakkabki selline nagu
hoopis teine asi pihta, et nagu taktikad ja asjad tulevad ka sinna, mis noh, mõnes mõttes on lahe, aga teisalt on küsitav. Veidi võiks olla veid selline, noh, ta ei võiks olla nagu mingi, noh, kuidas ma ütlen, nagu, et ta ei võiks olla nii tippsport, et seal on mingid ilged tiimid taga, taktikad, asjad, et ta võiks nagu rohkem kuidagi individuaalseks jääda. Aga noh, seda ei saa nagu peatada mitte kuidagi, et sa ei saa öelda, et ärge tehke taktikat, see on keelatud, eks ole. Et see lihtsalt läheb niimoodi nii või naa ja siis jääbki siuke tõenäoliselt mingisugune teine alaliik, nagu ongi ala see Grand Fondo või siis lihtsalt pikemad ja veel rohkem. Aga mul on veel küsimus selle kohta, kuidas seal oli see tehniline abi? Lubatud või lahendatud? Lubatud. Ma ei tea, kuidas mujal selles mõttes oli, aga seal olid nagu punktid, kus võis anda tehnilist abi, võis vahetada jookse, värke, särke, aga sa pidid sõitma nagu terve aja nagu sama raami peal. Okei. Et nii ei võinud, et aala, et algul lähed mingi hullult robustse rattaga peale vaatama, et see algus tegelikult nagu nõudis nagu võibolla sükkast vähe kangemat ja pommikindlamat ratast ja siis vahetad poole peal pool manteka vastu. Et seda teha ei lubatud ja mujal ma ei tea, kas siis nagu suvalistes kohtades oleks võinud ka mingit abi anda, aga... Aga muidu on ikkagi see, et 100% nagu enda, kui sul läheb kuskil lambi kohas kum, siis sina pead nagu selle ära parandama. Siis oled mees ise parandad, jah. Mul oli kaasas sadula kotis. Varu ref ja tööriista komplekt ja pump oli taskuse. See on päris huvitav, et maailmameistri võistlustel lähed nagu niimoodi sõitma, et see ikkagi selles mõttes ikkagi on nagu uus alavaata, et nagu maanteel ja noh, kuskil mujal seda süklokrossis paigis ka ei lähe nagu pump taskus teele, et see on ka väga huvitav. See just igasuguse jootmise teema ka vist, mis meiega nagu läks tegelikult täitsa nihu, et meil oli kaasas oli abiline sõber Ats, kes pidi siis punktidesse jõudma, et korraldajad olid pakkunud välja nagu marsuudi, kuidas nendesse punktidesse tulla. Ja siis nad kohe ütlesid, et nemad sõitsid üks päev läbi niimoodi, et kõik punktid lihtsalt läbi sõites, et neil läks aega 5,5 tundi. Ja autoga nagu? Autoga, jah. Niimoodi, et sõitsidki oma seda trassi pidi ja siis ütlesid, et käige üle ühe. Nii me siis läksime, et tavai, et võtame siis üle ühe. Esimesse punkti, kus Ats jõudis, oli ma arvan siuke väga varajane kilometer, ma ei teagi, enne 20 ikka. Ja siis ma veel pudelit ei võtnud ja järgmine hetk, mis seal olid, vaatsin see punkt, kus ta pidi olema. No otsid teda sealt, otsid ei ole meestega. Siis vaatan viimasel hetkel veel mingi tädi seal pudel käes, et no vaheti ole, võtan eest ära. Proovisin võtta, lõin maha. Tagant tuli sükses saksa keeles mingi kõradi täis sõimo tuli mulle ja siis üks sakslane sõitis mul kõrvale ja lõi rusikaga selga, et kuradi Eesti idioot, et lõid mu pudeli pikali vaata. Ja siis ta sai oma kohadrata seal mingi päris korraliku heite, et ta nagu niimoodi nagu närvi läks. Et mul oli juba tolleks hetkeks oli juba meeleheid, et ma teadsin, et kui ma nüüd siit ei saa, siis mul võibolla on juba tegelikult sõit tehtud, sest ikka suht soojali ka, ainu. Ja ühel hetkel seal hiljem, et noh, siis ma olingi juba põhimõtteliselt kuival ja üks usaks andis mul ühe pooliku pudeli küsimise peale ja siis sisuliselt järgmise pudeli ma sain 100 km alles selle Atsi käest. Et ka see asi nagu on väga, väga selline, noh, teeb ikkagi seda taktikalist poolt nagu keerulisemaks, et see saab minna taha auto juurde küsima pudelit ja et kuule treener, mis teeme, ei näe. Et seal oli mehi, kellel oli see konkreetselt see kämmelpakk oli selja peal. Üks mingi saut seal lõunaafriklane oli niimoodi nagu sõitmas. Ei, no tegelikult see on ka päris mõistlik ju selle nurga alt, et sul on vähemalt, ütleme, mingi tagavara asi olemas, aga jällegi, kui ongi mingi üli oluline tõus seal alguses, siis sa ei taha ka võtta endale 3 liitrit juua kaasa, eks ole, et jah, ei ma kujutan ette, et see on nagu hull. Aga palju keskmine kiirust tuli üldse siis sul? 36,5 siis oli sealt, jah. Okei, okay, me ise sõitsime läbi, siis mõtlesime küll, et okei, okay, et kuule siin nagu seal oli antud see nii-öelda timetable, et mis keskmise kiirusega, kus punkti jõutakse. Siis me vaatasime ka, et kõige väiksim kiirus oligi seal 36,7. Edasi oli 39,41 on ja siis mõtlesimegi, et no 37, et rada tundus nagu veel kiirem nagu, aga lõppude lõpuks ikkagi tuligi see võitja keskmine ka alla 37. Ehk siis rada oli nagu väga kiire, aga samal ajal nagu seal ei annud väga palju nagu mingis mõttes kiiremini ka sõita, sest need
igasugu 90 kraadi kurvid seal ikkagi olid täitsa nagu lahtise kruusa peale, siis ikka pidurdati seal ikka rõvedalt ja siuke kogu aeg oli siuke kummipael. Et ja mingid sirgemad kohad, kus oli täis laubakas vastu tuul, siis seal ei tahetud lihtsalt, kes selle loll läheb sinna lihtsalt sakutama ette, aina. Sõidad ennast kasti. Ja siis need nii-öelda kiired kohad ei olnudki nii kiired. Aga kus sa seal nii-öelda olid? Kas see oligi siis kohe, kuidas see pundi lagunemine välja nägi nii-öelda, et kas oli mingi peapunt ka nii-öelda siis mingi aja ja kas seal lihtsalt tiksus mehi maha või läks rünnakutega neid asju lahku või kuidas see sõidukulg oli? Ikkagi oli selle algusega lihtsalt läkski nagu punkt, ees oli mingi punt, läks kuskilt maalt pooleks, siis oli mingi järgmine punt. Noh, niimoodi lihtsalt tekis nagu selektsioon, kes kuskilt mingid vahed sisse jättis ja ei olnud võimeline nagu seda tagasi kinni sõitma. Ja siis ma arvan, sõike kilometr 50 jooksis kõik nagu kokku tagasi. Ehk siis lasti need kaks jooksikut minema. Taga võeti käik välja ja siis jooksid need enam-vähem need asjad kokku. Et ja siis oligi 100 pluss venda seal nagu... Ei olnud tegelikult nii palju. Ma arvan, seal esimese punti jäigi mingi 50-60 meest. Okei. Okay. Ja kuidas see süsteem seal toimis, nagu kas see oli nagu maantevõistlusega sarnane või nagu kuidas, kui närviline seal oli või? No tegelikult oli ikkagi pigem rahulik, nagu ei olnud mingi rõvedet tõmblemist. Võibolla see oligi, et üksed enam-vähem nagu profisõitjad olid seal pundis, et no sellest mõtetud närvitsemist või närvilist sõitu nagu ei olnud. Et sai suht... Alguses vähemalt sai suht lihtsalt seal minna, kuhu tahtsid. Aga kes siis seda tempot tegi nii-öelda, kas seal oli ka ikkagi tiimid, nagu proovisid siis seda mingit breiki kinni tõmmata või kuidas see tagumised seal nii-öelda tegutsesid? Seal oligi pigem nagu sükke tunne, et oodati seda lõpuringi rohkem ja siis nagu lihtsalt puhas selektsioon, et seal oli üks sükke raskem singliga koht, kus siis pandi jälle kaasi sealt nagu formuleerus kelle mingi uus jälitav grupp ja need nagu siis hakkasid rohkem nagu seal ühte sõitma, et seal enne seda otseselt nagu ei olnudki, et keegi väga tassiks või äkki olid isegi mingid austra tüübid või keegi seal igastas minu arust vahepeal nagu figureeris seal ees ja selle peapundi ees ja sikutas seda. Okay. Et see vahe nagu väga suureks ei läheks, aga muidu seal oligi mingid üksikud üritajad, kes seal vahepeal tõmmasid oo üles, et äkki tekib mingi uus olukord, aga tulutult pigem, et... Yeah, aga lõpuks olid 19 siis, pole üldse paha tulemus või mis või? No, ütleme niimoodi, et selles seltskonnas nendel tingimustel, mis me seal olime, ma arvan, pigem hästi ikka, natuke ikkagi jääb krippeldama see joogiteema, mis nagu reaalselt mingi hetki ikkagi oli meeleheide selline, et need punktid, kus oli Itaalias vaata, need vajutad kusilt nuppu ja saad tee äärest nagu vett võtta. Ja ma teadsin mingid kohti, kus me trenni ajal võtsime vett ja mul oli nagu, noh, selles mõttes juba keel jäi nagu naks-naks suu lae ja hulte külge kinni ja siis ma reaalselt mõtsin, et ma teadsin, kus see koht tuleb. Ma mõtsin, et ma jään korra seis, ma võtan pudeli vett täis ja sõidan edasi. Et sellel ajal nagu tundus, et äkki see on võimalik isegi. Aga seal oli just mingi kitsas sild ja jälle mingi sükke lõikus pandi lihtsalt kaasi, siis mõtlesin, okei, siin seda ma nagu tegema ei hakka. Siis ma oleks ennast ise maha jätnud. Aga pigem ikkagi jah, selles mõttes ma arvan, et hästi selles seltskonnas küll. Ja sul ei olnud seal väga palju amatööre kaes või üldse, kuidas sellega oli vaatsid üle? Mingid üksikud, aga need olid ka need nii-öelda need... kes see sama see Nathan Haas ja kes sõidavadki puhast nagu krävelit siis nii-öelda. Et seal ei olnud ju palju, ma ei tea, mis seal oli. Sagan oli seal mingi 15 ja mina olin seal koos ühe AG2 eri profiga, selle Lilian Kalmejanniga, kes tundus ka, et mees hakkas lõpus nagu võrturi mehed, et hakkavad väsima nagu niimoodi, et võtavad vahetust, aga kiirus läheb alla, et see on päris nagu naljakas kogemus. Okei. Ilm Straavast ka või lugesin, et ohi, et viimane tund oli väga raske, et päris pull. Tavai. No jah, 19 ikkagi esimeselt MM-ilt, see on päris kõva tulemus. Mis sa arvad, järgmine aasta tahad ülemine tegema? No vaatame, kui tekib võimalus ja oleneb, kas äkki ta on jälle Itaalias. Et kui ta nagu ilge mingi no reaalselt mingi seinaotsa ronimine ei ole, siis ju võiks ikkagi proovima minna.
nojah , see on ka huvitav , et kuidas nad hakkavad seda tegema , et kas nad võtavad sinna mingid hullud asjad sisse , kuigi ma arvan , et nad peaksid hoidma siukest suhteliselt sama . Palju tõusumeetrit oli üldse see aasta ? No vähe ikka , 500-600 või . aa , see on ikka . seal oligi kaks põksu alguses ja ülejäänud lihtsalt siis , kus vähegi nagu lihtsalt lainetas veits , et . okei , no see on ikka väga , 200 gildi peale , see pole . jah , see polegi nagu midagi . seal ma mõtlesin , et üks ots oligi lihtsalt nagu põhimõtteliselt jõe ääres edasi-tagasi rattarada pidi , et . seda enam natuke imelik on isegi , et see nii nagu madal oli siis keskmine kiirus , kui siis selle järgi mõtled . me ikkagi , me ju trennis mõtlesime ka , et okei , et siin küll on niimoodi , et maksraud ja 50 on sees . Ei , väga huvitav jah . jah , täiesti uus ala on ikkagi rattaspordis nüüd edasi . mis sa ise arvad , kuidas see asi arenema hakkab järgmistel aastatel ? Ikka läheb hooga edasi , ma arvan . aina rohkem , ma arvan , hakkab toimuma igasugu meistrivõistlus , näiteks no Eestis võiks ka ju , kaua me ootame , et teeme siis Eesti meistrivõistlused kruusasõidus onju . Et juba sealt võiks nagu nii-öelda wildcard'e välja jagada , et kes saavad MM-ile minna . Ja ma näen küll ainult seda edu ja et siukest noh , on näha , et inimesed on väsinud tavalisest maanteesõidust , noh just harrastajate mõttes ka onju . Et osalejate numbrid ja see kõik nagu näitab , et noh , veits tahetakse ikkagi midagi nagu muud või mingit värskendust , et ma arvan , et kruusasõit , see võib nagu pakkuda seda . jaa , ei kindlasti jah , aga huvitav , noh , selles mõttes ikkagi need maanteevennad tõenäoliselt jäävad seda võitma ka , et ma ei usu , et nagu need vennad , kes ainult gravelile spetsialiseeruvad , et nemad siis nagu , sest see võistluskalender ei ole ikkagi võib-olla nii tihe veel või kuidas nojah , seal ongi üks variant , kuidas mingid täis maanteeproffe nii-öelda siis kõrvale jätta , on see , et panna see MM mingi suurele ühepäevasõidule . Et see teeb nagu mingi selektsiooni ära , et nagu staarid ikkagi lähevad siis seda sõitma , aga no turunduslikus mõttes ilmselt ei ole mõistlik neid sellest eemale jätta , sest et see ikkagi toob ju nagu raja äärde rahvast ja üleüldiselt seda nagu fookust nagu sinna , et okei , et sul on siin Matthew Van Der Poel ja kes iganes , et Peter Sagan on stardis , onju , et see ikkagi mõjutab seda . jaa , ei muidugi jah , ei väga põnev nagu jah , kuidas see asi üldse arenema hakkab , aga jah , ja tegelikult võttis aega ka , et üldse uut siia selle ära teeks , et selles mõttes lahe ikkagi . väga vinge , jah , huvitav , kuidas siis jah , kas nagu eraldi mingid gravel koondused tulevad , ma ise vist ei usu seda väga noh , et . Päris puhast jah , vist , noh , niikuinii vaata , ega siin on ka praegusel ajal on need mehed , kes sõidavad , osad üksikud , kes sõidavad nii maantee peal MM-i kui sõidavad paigis ka onju . Et noh , kõvad mehed võivad nagu põhimõtteliselt igal pool sõita , kes vähegi nagu rattaga sõita mõistavad , ei ole nagu kordikad , et siis ei olegi suurt vahet ja ei ole vaja nagu nii spetsiifiliseks minna , et . aga see on jah , siukestele vendadele ongi nagu see Van Der Poel ja ma ei tea , Pitcock , ma kujutan ette , et nendel hakkab omaette siuke noh , tuluke kindlasti peas põlema , et okei , ma saan tulla maantees maailmameistriks , ma saan tulla paigis maailmameistriks , ma saan tulla gravelis maailmameistriks , nagu et mida laiema selle ampluaa sa võtad , et see on ka kindlasti nagu omaette asi , kui sul on erinevate distsipliinide nagu särgid seina peal rippumas , siis selle järgi võib-olla hakatakse nagu kunagi analüüsima , et kes on kõvem rattur olnud üldse . jah , võimalik . et jah , ei vinge . Miks sa Youtube'i enam ei tee ? Ma ei teagi , nagu tundus nagu endale veits , et läks nagu ühel hetkel nagu , et üheülbaliseks või kuidagi siuke , nagu vaatasin , et ütleme niimoodi , et see aasta läks ka keeruliseks sellega , et kui ma ikkagi neid grupisõite ja asju ikkagi , selles mõttes sa oled nagu amatöörrattur , et mulle meeldib oma asjad ise nagu üle vaadata ja teha . Et mul ei ole nagu see , et keegi paneb mul ratta valmis ja keegi paneb mul noh , ma ei tea , mis iganes tehakse onju . Ja ma lihtsalt istun ratta peal ja sõidan ja siis seal enne chillin ja filmin ja räägin juttu , vaata . Et see nagu too hetk oleks , ma arvan , see fookus oleks nagu läinud mujale  et just grupisõitudel , et eraldi starte ma veel suutsin nagu kuidagi niimoodi , et noh , et seal väga midagi teha ei ole , et keegi filmib veid selja tagant ja pärast räägid natuke midagi juurde , et kuidas oli , onju . aga sama see Ats , kes meil seal Itaalias ka nüüd kaasas oli , et see ütles ka , et kui me seal Martinikil olime , et tema ei näe ja ei kujuta ette , kuidas ma siis mingi aeg mingeid neid vlooge tegin nagu võistluspäevadel , kui ta nägi , kui kiired need päevad ikkagi tegelikult on . Et kus sa võtad selle aja ja selle fookuse , et ma nüüd teen ja filmin , vaata . et kumb siis oled , kas sa teed nagu
plooge või sa siis nagu sõidad võidu onju . Ei muidugi jah , see on , see võtab kindlalt . Ja minu jaoks selle ühe siukse olulise punkti pani see , et kui ma üks päev siis arvutis hommikul ajasin kohvi endal sinna MacBooki peale ja käis surts ja pilt kinni . aa , oligi nii või ? ja siis oma arvutist ma olin nagu nii-öelda ilma ja ma saatsingi selle nii-öelda juba enne siis oma pruudiga saatsin Eestisse , et noh , saatsin remonti , et seal tehti mingid asjad ikkagi ära ja praegu see arvuti töötab , aga too hetk jah , siis ma olingi ilma arvutita ja siis veel ekstra nagu see , et no millega ma siis nüüd teen , et hakkan telefonis editima neid asju , et siis tundus eriti , et ei , nii ma küll ei viitsi . okei , millal su viimane video on üles pandud üldse ? ma võtan Youtube'i lahti . see aasta ikka jah ? ja. Me käisime mingi Küprosel seal ja mis meil siin on , et . jah , 8 kuud tagasi . okei. nojah , ei selles mõttes jah , see on kindlasti nagu põnev asi , mida teistel jälgida ja mõnes mõttes endal ka teha , aga ei , ma saan aru jah , et see ongi nagu küsimus ikkagi , et mida sa siis teed nagu või kuhu sa enda energia paned mõnes mõttes ka , eks ole , et aga jah , võib-olla kui sa saad mingi süsteemi sisse vaata , siis nagu see on võimalik , sest et noh , editida sa saad ju puhkepäeval kunagi peale võistlust , eks ole . aga jah , et see nagu content kätte saada , ei noh , väga palju pead ikkagi läbi ka mõtlema , et igal asjal võiks mingi story olla või mingi vähegi ülesehitused , siis see võtab natuke nagu energiat . no ja seal ongi lihtsalt see , et kui sul hakkavad mingid noh , siuksed , et okei, sa võid enda peas mingi plaani välja mõelda , onju . aga kui sul hakkavad mingid lambi probleemid nagu lendavad veel sisse nagu nii-öelda sinu rutiini , siis jälle lööb selle sinu plaani nagu sassi ja siis noh , tekitab siukest rõvedat pinget nagu veel , et kuule , et ma tahtsin nüüd täna filmida veel onju , aga seal oli midagi läks nii-öelda pekki onju . et tundus nagu , et ei olnud seda aega nagu reaalselt , et vahepeal oli endal probleeme isegi nagu lihtsalt starti jõudmisega onju . kujutan ette jah . aga kas sul on järgmiseks aastaks plaanid tehtud ja sa oled neist juba palju aega rääkinud või ei olegi või ei ole veel aegu ? ei ole rääkinud veel jah , ma ei tea , kas ja millal nagu mina võin öelda , aga okay. aga sisuliselt on nagu plaanid tehtud jah . okei. ja see ei hõlma endast Martinique järgmine aasta või ? no hetkel ei hõlma jah . okei, väga põnev . väga põnev , et pinge jääb ikkagi õhku siis , aga et järgmine aasta ikkagi paned täie hooga edasi ? no ütleme niimoodi , et jah , ma saan vist proovida seda , mis ma nagu olen tahtnud proovida mm-hmm. enne kui siis ütleme niimoodi , et nii-öelda ratas jääb siis teisejärguliseks , et praegu mul tekib ikkagi vist tundub , et tekib võimalus proovida sõita selliseid sõite , mida ma olen siis nagu tahtnud ja oodanud , et vaatame , kuidas sellega nagu läheb ja eks see üks hetk siis tuleb välja ka , et mis ma siis tegema hakkan . Davai . sa käisid või käid veel koolis või kuidas sul sellega oli ? ma panin kevadest ehk siis poole kooli pealt panin akadeemilisele ja nüüd tundub , mida sa õppisid ja palju sul tehtud oli ? ma õppisin Tartu Ülikooli Pärnu kolledžis ettevõtlust ja projektijuhtimist ja sealt ma tegingi poolteist aastat mingi pea 100 EAP-d on mul konto peal tegelikult 180-st aga praegu tundub , et mul jääb kevadel ikkagi see asi praegusel juhul pooleli aga ilmselt seal saab ka jälle nagu võtta siis nii-öelda sessioonõppesse ennast kasvõi kunagi hiljem , et kui mul noh tuleb see tuhin sisse , et ma tahan selle asja nagu lõpule viia et see võimalus ikkagi mul jääb . aga kuidas see oli , sest Eestis väga palju siukest asja üldse ei tehtagi minu arust , et nagu täiskohaga nii-öelda rattasõidu kõrvalt justkui ka kooli nagu , et kuidas see kogemus oli , on ? Sellega noh , selles mõttes , et esialgu , kui ma läksin 2020 läksin kooli , see oli just see hooaeg , kui see esimene koroonalaine oli onju siis mõtlesin , et noh , peaks veel nagu proovima midagi muud nagu teha onju et siis tunduski , et no lähen sügisest kooli , mis on september , niikuinii olen Eestis onju ja sõidan mingit tsüklokrossi võistlusi ja mul tegelikult nagu mingit hullut trennitampi ja seda ei ole peal ja siis vaatame , kuidas minema hakkab onju et pigem esmane soov minna oli üldse nagu lihtsalt veidi aju ravistada ja veits nagu panna ennast nagu mingisse teisse rutiini ja siis vaadata , kuidas ma siis sellega toime tulen või hakkama saan , et ja noh , mina ei tea , tegelikult too aeg nagu sobis , aga siis jällegi nüüd see aasta ,
kui mindi sellelt noh, minu kasuks käis COVID-iga vaata see, et ma sain teha ikkagi seda hübriidõpet või noh, selles mõttes, et ma sain veebiteel teha asju. Yeah. Et nüüd sellest nagu hakatakse välja tulema, et seda hübriidi või videokõnes varianti nagu ei pakuta enam, siis seda keerulisemaks asi nagu läks. Okay. Aina enam jälle on, kõik on ju kontaktõppe peal ja siis... Yeah. Siis sa lihtsalt jääd kõrvale sellest asjast, et... Et põhimõtteliselt see ei olekski võimalik, nüüd ütleme, kui sa järgmist aastat vaatad, et kool ära lõpetada selle kõrvalt, kui sa ise eemal oled ka? Meist on nagu keeruline. Ma pigem nagu arvan seda, et ma siis proovin veel ühe aasta nagu niimoodi sõita, et ikkagi panen nagu maksimaalselt sinna ja siis ütleme nii, et... Küll ma jõuan. Mm. Et kui ma väga tahan, siis ei ole vahet, kas ma nagu lõpetan selle ära või võtan veel midagi uut ja hakkan seda tegema. No, muidugi. On sul juba välja mõeldud ka, mis sa teha tahad siis? Ei ole tegelikult. Mis ettevõtted sa juhtida tahad, mis projekte sa manageerida tahad? Pigem on selline üldine sealt, selles mõttes teadmine vaata, et sa saad nagu seda kus iganes rakendada. Aga selle asja on see teine tera, et sa noh, sulle konkreetselt ju midagi, et sulle ei ole nagu mingit, sa ei saa nagu otselt nagu ametit vaata. Mm-hmm. Et sa nagu okei, teed selle asja ära, mis nüüd edasi on. Sa ei ole nagu, et õppinud ükskõik, mis eriala spetsialistiks on. Yeah, aga noh, see on selles mõttes ikkagi parem mingit tüüpi inimestele vähemalt, et sul jäävadki nii-öelda suurem pakka arte kätte, mida mängida siis. Et jah, kindlasti tasub või jah, kas või ma ei tea, kogemuste või tutvuste mõttes, mis iganes, eks ole, et ja enda maailma vaadet ka laiendada, kui sa jäädki nagu ent ratast sõtkuma, siis võibolla peast jääd ka lollimaks, nagu et kui midagi juurde ei tule pikas perspektiivis nagu... Inimesed küll, jah. See tuleb kasuks nagu, kui see on võimalik see niimoodi teha, siin muud spordialad ju tundub nagu kuidagi tavapärasem, et noh, kes ettevalmistuvad Eestis ja käivad nagu välisvõistlusel lihtsalt nagu Eestist nagu ära, kuidagi tundub nagu nende jaoks, kas ma tohin öelda nagu, et lihtsam, aga minust ratturite puhul ongi ikkagi suurem osa ju käib, noh, ma ei teagi, kes on mingi aega oli rohkem muidugi neid Prantsusma amatööre, kes tegelikult elavadki reaalselt kogu aeg välismaal. Mm-hmm. Või et see, et ma elan reaalselt kogu aeg või pool aastat Martiniikile, et siis see on nagu keerulisem. No jah, vaat sealt tuleb see sama asi ka, et okei, ei kindlasti on raske teha mingi tipptasemel sport, ükskõik mida ei õppida või noh, selles mõttes välja kutsuv, et aga vaat seal on see vahe, et sa saad hommikul teha oma trenni ära, päeval õpitajaga tööd õhtul oma teise trenni ära, aga rattas on ikkagi see, et sa volüüm on mõnevõrra kindlasti suurem, et sa peadki tegema oma ettevalmistust 4-5-6 tunniseid trenne, eks ole, võibolla oe alguses, et siis on seda raske. Noh, juba vaata oigis seal Otepää Audentese koolis on tegelikult ratturiter, noh, jääb tegelikult nagu mõnes mõttes puudu, et sa saad küll teha oma kaks trenni päevas, aga noh, kas see on alati ideaalne, et sa teed kaks kahe tunnis trenni? Jah, seal on nagu jääb sealt just eriti mingit sügised ja kevaded, et jääb lihtsalt ju reaalselt päeva valgusest puudu. Just. Noh, see veel lisaks, aga ma mõtlengi seda, et kui sul on nagu sise ala vaata mida iganes, siis sa vähemalt saad selle nagu võimalused või sul on nagu võibolla parem oma elu sättida niimoodi, et ma ei tea, kui sa ujuja oled, siis elad ujula kõrval ja kool ei ole ka kaugel ja saad oma asjad tehtud, eks ole, aga nagu midagi muud. Jah, sõks ratast on nagu, jah, seal on nagu põhjus, miks tõenäoliselt ei õpita nagu selle kõrvalt asju. Ei põnev. Jah, ma ei tea, ma arvan, et me oleme nüüd tunni rääkinud, kas sul on Eesti rahvale midagi öelda veel? Ma ei teagi. Igasugu teemasid, millest võiks ju eietada veel. Aga mina ei tea otsalt. On sul endal küsimusi? Kas me võime enda neid Martiniki experience nagu kuidagi võrrelda või kuidas nagu... No. Sina olid, sina käisid ühe hooaja seal, eks ole? Kaks lausa. Ma arvan, et isegi kaks äkki, jah. Kaks, jah. Ja need olid ka, et esimene aasta ma olin ka siis 12. klassi mingid kuud. Ja mõtlen, kas ma käisin kaks korda. Sest, et Martiniki tuuri ma tegin kindlasti ainult ühe korra. Et jah, ma ei tea, sul on tõenäoliselt natuke paremad tingimused võibolla. Aga kuidas sul see on, kas sa said mingit varustuse supporti ka või seda ei ole ikka üldse? No Ratas on tiimi poolt. Aa, jah, okay, ja ratas siis... oli tiimi poolt, jah, elamine oli tiimi poolt, auto oli tiimi poolt, palka sain. No, selles mõttes mul oli ikkagi pigem
pigem nagu hästi. Ja nojah, sest et jah, ei me rattaid ei saanud, vaata seal oli juba see suur vahe nagu. Et... Ja nüüd praegu oli tagatipuks see oma kännandel, millega ma 2 aastat sõitnud olen see ja siis teenet hästi jäeti mulle veel, et ma sain nagu sellega veel endale. Okei, no siis on eriti jah, siis on ikkagi hea meeskond nagu. Kas seal teisi välismaasõitjaid on ka või? Ei ole, kus juures see aasta oli meil üks nii-öelda mandriprantslane, kes oli siis kunagi sõitis ka Pro Immos ja siis mingi aeg sõitis selles Armee DTR-i konti tiimis. Tukulti, jah. Ja tema oli seal mingi sõike, ta tuli vahetult enne seda, kui me esimest raksa nagu Eestisse tulime nüüd see aasta ja siis oli kuni Martinikki tuuri lõpuni. Mm-hmm. Ja muud nagu ei olnud. Ja talle ikkagi ka nii palju ei meeldima, et ta läheb järgmine aasta siis Guadalupele sõitma. Aa. Kasvatab oma väikest põnni ja siis elab seal niimoodi, et pruut on kaasas ja sõikest paradis elu ja treen ära ja randa ja lapsega saab mängida ja toimetada seal, et selles mõttes on hea. Tegelikult ei ole ju paha, jah, nagu, et elu on mõnus. Guadalupis oli natuke võibolla inimlikum ka, nii palju kui ma seal käisin, et... Veidi euroopalikum, ütleme. Jah. Mõtlengi seda, et nagu... Puhtam ja sõike... Siledat on ka rohkem, ja, on natuke ja kodusem. Kus juures naljakas on see, et seal on nagu isegi see, et võtad oma Apple selle vederi lahti, siis näitab kraad on nagu sama. Mõlemal saarel on 30 kraadi, aga minu arust Guadalupel on nagu see temperatuur on kuidagi inimlikum. Ma ei tea, kas seal mingid hoovused või kuidagi õhk käib paremini üle saare ja seal on reaalselt oli nagu tajutav temperatuuril teissugune ja meeldivam. Võib olla tõesti, jah. Mul on ka Martinik nagu palava manna meeles. Et see on, aga teistes tiimides ka ei ole välismaalasi või seal see kultuur? Hästi palju oli igasuguneid lõuna-ameeriklasi seal Guadalupel ja no ja meie saarel siis oli põhimõtteliselt mingid tüübid Ravandast ja Kolumbiast. Okei. Okay. Üks tüüp oli venezuelakas. Aga nagu sõidavad seal ka kohaliku tiimi jaoks nagu siis see. Okei. Okay. Aga seal ka mingid regulatsioonid muutusid ja see lõuna-ameeriklaste sinna sattumine on nagu nii-öelda raskendatud, et kõik peavad olema igasugu, ma ei teagi, kas mingid tööviisad ja lepingud ja asjad, kõik asjad peavad olema nii-öelda ametlikult tehtud. Mm-hmm. Aga sul ka siis või? Ma ei tea, kuidas järgmise aastaga oleks, kui ma tahaks uuesti minna. Okay. Aga me oleme ikkagi nagu, seal olid kategooriad nagu, et Euroopa riik on ikkagi kategooria A ja siis Lõuna-Ameerika oli nagu C-kategooria, ehk siis seal kõige rangemad tingimused, et neid tüüpe sinna tuua. Aga ma arvan, et seal oli rohkem see, et neid tekkis sinna nii palju, et kui see aasta kevadel pandi seal litsentsid blokki alla, siis neid tüüpe oli mingi cirka 30 seal. Ehk siis noh, nad lihtsalt söövad nagu kohalikust potist lihtsalt selle suurema osa ära, mis sealt nagu nii-öelda noh, kohalikele ei jää lauale mitte midagi, kui seal tulevad mingid Kolumbia poisid seal tõmbavad kõik pundid pikaks ja võidavad kõik sõidud ära. Aga nad olid siis ikka kõvad, jah? Jah, ikka endiselt. Kõvad. Endiselt. Ja. Ei, ma juba mäletan enda ajast, et nad jõid suhkru Coca-Colat, sest et mingi värk oli, et nendel koduriigis seda vist... Kuubakad, jah. Seal ei ole siia maani, mis teki. Kokati toimi. Okei. Ja siis kõrdi vennad nautisid seda ja tundus, et midagi muud nendel vaja ei olegi nagu heaks eluks ja siis vajutavad sõidu ajal kaasi. Nojah. Jah, ja nojah, sul on selles mõttes, ma olen nagu vlogides ka, sul on vabadust seal, kuigi meil oli ka auto, aga me nii palju ei käinud igas kohtades, et ma olen seal sinu videodest rohkem avastanud Martinikki, kui ma ise jõudsin avastama. Me vahepeal käisime kuskil rannas ja värkisärki, aga midagi nagu erilist seal tegelikult ei teinud ja ei vaatanud nagu. Noh, selles osas oligi ikkagi, et oli pruut kaasas, siis oligi, et noh, mina olin trennis, ta tegi mingid oma nagu luges või seal... Tegi ka mingit oma videotreeningud seal kodus on ja siis see oligi see, et kui ma jõudsin koju tagasi, siis enam vähem sõin ja mis me siis täna teeme, et see nagu veits, et tema ajas ka mind veits välja ja rohkem seda saart siis nagu avastama, et me ikkagi sõitsime risti-rästi selle koha läbi, et kõik kohad saaks nagu nähtud. Tavai. Aga kas kedagi eestlastest on tahtmas sinna järgmine aasta ka? No, kes tahab, see võib mulle kirjutada, et äkki ma... Äkki ma leian, sest et noh, mulle kirjutati niimoodi, et tule ise ja võtta 2 eestlast veel kaasa uueks aastaks, aga... Aga mis nende nagu, ma tegelikult siia maani ei saa aru ise ka seal olles, et mis nagu nende huvi on, et nad tahavad lihtsalt kõvatada teiste ees ja saada tugevaid vendasi ja siis nagu võita või et noh, sest et seal on nemad ju rahaliselt nagu otseselt ei võida sellega. No, ma ei tea, jah, võibolla ikkagi see...
see, et lõppude lõpuks ei ole vahet, et mis riigi vend sul seal nagu käsi tõstab ja noh, et nemad saavad enam-vähem sponsoritele kirjutada. Ma ei kujuta ette, kuidas seal need, kui oluline see nendele sponsoritele on, et kes siis võidab ikkagi sellest särgis. Yeah. Võibolla ongi lihtsalt oluline see, et näete, et meil on raha juurde vaja, meil on sellised vennad, meil on need võidud. On, ja. Yeah. Et päris täpselt ei tea seda asja. On, ja. Ei, no jah. Ei, aga väga huvitav, et selline süsteem on, et, nagu, et just nagu ka eestlastel on sellised, et seal ei ole. Noh, minu ajal oligi seal, ma ei tea, paar poolakat olid, kes sõitsid Euroopast ja siis noh, prantslased ka tulid nii-öelda, kes on noh, tehniliselt sama riigi kodanikud isegi, aga et, nagu, et just nagu eestlasi on sinna jäänud käima päris mitu tükki läbi, eks ole, et Hallopid ja Vaidemid käisid sealt ja siis esimene lend koos Rigo ja Jörgeniga nagu, millega mina siis liitusin nii-öelda, et jah, et kuidas siis nagu siuke süsteem on jäänud sinna toimima. Et eestlased on ikka nagu, vaata, võibolla jah, ma arvan, et see kõige suurem asja ongi see, et kuskile kaugele niimoodi minna on päris raske, vaata, noh, endal ka sul vaata, sa pead seal ikkagi olema nagu pika aja, et tiimil ei ole mõistlik. Lennupiletid on ikka üle 1000 euro, eks ole, värkisärki. Meil see aasta isegi jäi niimoodi, et mõtlesime, et ei tea peale eestikid, et lähme, ei lähe, et lennupiletid, sest ma ei tea, mis nendega juhtusega, kes tõstaks nagu mingi ulmeliselt kalliks, noh, põhimõtteliselt kahe venna, sest lõppude lõpuks ikkagi tiim maksis, aga cirka 3000 eurot läks, et meid lennutada kolmeks nädalaks edasi tagasi sinna. Okei, okay, no see on ikka karm, jah. Et ja seal ühe korra, kui me pidime esimene COVID-laine lihtsalt ühte liini lendama ka seal Stevenega mingi 1000 euri lennupiletite peale panna, siis nüüd seda enam neid numbreid nähes nagu igasugused Euroopa sisest lennud mingi jah, mingi 250-300 eurot tunduvad nagu suhteliselt nagu isegi okeid vaata. Ja lühikselt ka, et Euroopas ongi nagu nii lihtne võistlemas käia selles, et see ongi ikkagi nagu kodu põhimõtteliselt, kui sa nii kaugel oled käinud juba. Ei jah, aga ei vinge, selles mõttes sul on ka sealt korralik kogemus käes Martiniki kooli, kuidas asjad käivad. Aga mis ma tahtsin öelda, et seal tavaelu on ju ka tegelikult väga raske, vinnu raske, selles mõttes kallis ma tahtsin öelda nagu... Toidud asjad ja... Jah, ma tean meie, minu arust, kas see korter, kus me elasime, äkki sõike väga sõike tavaline, tegelikult ikkagi suur korter, mis meile öeldi, et minu arust oli see üür seal mingi 700 euri, ikkagi sõike kolmetoalise kohta. No siis nagu... midagi nii hullu ei olegi. No, aga sa... ikkagi, kui sa võtad, et see oli ikkagi nagu polnud nagu kuskil linnas ja kuskil noh, eraldi nagu kuskil mäeotsas on ja mingi maja osa, et siis ikkagi... Seda küll, aga noh, toit on see, mis on retsik, eks ole, et mingi tõsselt. Jah, ikka väga tavaline oli minna ja teha, et lähen võtan paar asja ja lõpuks on ikka 100 euri, et... Et see oli ikkagi seal, ma ei mäleta, mingit värsket liha ja niimoodi, et kana kilo hind oli seal 25 euri kilo aine. Risk. Palju Eestis on? Ma ei tea, mis ta praegu on. 7-8. Aa, okei. No see on ikka jõhker vahe ju kuradi 4-kordne. Aga noh, praegu vaadates Eesti hinduga, siis on ikka päris nagu päris veider minu arust, et kõik on nagu nii kallis, et võibolla see vahe ei olegi nagu enam varsti nii suur. No jah. Aga jah, ma ei tea, mis see inflatsioon seal teeb, aga euroala kõige suurem inflatsioon Eestis kindlasti teeb asju praegu nagu näha on, kur et asjad lähevad lakke hinnad jõhkra kiirusega. No. Nii on. Nii on nagu elu käib. Kuule, aga tava ikka, tõmbame otsa alla sellel, mul on põhjakas ka. Aitäh, et kuulasid, aitäh, et tulid Kert. Jah, aitäh. Leo, kuule, nagu ma ütlesin, siis järgmine kolmapäev Kopli Four baaris tule kohale. Pane mõlli. Räägime juttu. Kuula. Chill. Peace out.